kakhalidwe akaka ndikolakwika anyikana ndi mmene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam amakhalira akakhala kuti akukhala baina asajidataini samakhala chonchi. Ndiye anthu ambiri timaona akamakhala amakhala chonchi kupatulapo ngati muli ndi vuto kuzalako ndiye kuti mukonza kukhala chonchi. Koma ngati kuzalako mulibe vuto mukeneka kukhala mmene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam amakhalira pakati pa masajida awiri. Ndiye pali kakhalidwe kawiri. Kakhalidwe koyamba ndi kameneka mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam amakhalira phazi ili ndipo ili zala izi zimayang'ana kukhibula ndipo chidendere chimatani chimatukuka. Kakhalidwe koyamba kameneka. Kakhalidwe kachiwiri amakhala chonchi. Ndiye mukhoza kusankha nokha kukhala chonchi kapena kukhala kachiwiri kaja. Zonsezi zili ndi umboni wake. Koma kukhala kumene kunakhalidwa koyambira kuja kutenga phazi ili ndikuyika uko zimenezo ndizolakwika. Choncho adziwitseni ena kuti sunna ndi mmene tafotokozera muzigawo ziwirizi.